See oli üks kõige laastavamaid rünnakuid Kiievile siiani. Lõpuks oli vähemalt 24 inimest surnud ja vähemalt 48 inimest sai vigastada. Vladimir Putin oli taas sihikule võtnud tsiviilisikud. Seekord andis Volodõmõr Zelenski Ukraina sõjaväele käsu valmistada vastus ette. Ja nad valmistusidki. Ja Venemaa tundis valu. Ukraina tegi midagi, mis pani Venemaa enneolematult põlema, kuna massiivne droonirünnak purustas Venemaal mitu sihtmärki. Rünnak Kiievile oli jõhker. Ööl vastu 14 maid raputasid plahvatused linna, kui Venemaa lasi Ukraina pealinna pihta 10 rakette ja 100 droone. Suur korterelamu hävitati pommirünnakus. Hukkunute seas olid 3 last, kellest noorim oli 12-aastane tüdruk. Venemaa rünnaku lõpuks oli Ukraina sõjavägi kokku lugenud 675 drooni ja 56 raketti. Ukrainal õnnestus enamik neist alla tulistada. Ukraina õhutõrje tulistas alla 652 Venemaa drooni, samuti 12 Iskanderi ja S-400 raketti ning veel 29 KH-101 tiibraketti, kuid sellest ei piisanud. Mõned Venemaa raketid ja droonid murdsid läbi, tabades 11 elumaja Kiievis ja veel 50 elumaja üle kogu Ukraina. Aga Ukraina, nagu ta alati teeb, vastas visadusega ja valmistus vallandama midagi palju hävitavamat. Päästeoperatsioon oli kiire ja tegi, mis suudis. 15. mai hommikul kell 9:00 kohaliku aja järgi oli Ukraina lõpetanud otsingu ja päästeoperatsiooni Dnipro jõe kaldal asuvas elumajas, kus otsiti rusude alt ellu jäänuid. Kuid samal ajal, kui tragöödia Kiievis arenes, tehti mujal juba plaane. Välisminister Andrei Sõbiha pani asjad liikuma. Ta taotles ÜRO Julgeolekunõukogu kohtumise kokkukutsumist, mida ta soovib kasutada teiste rahvusvaheliste platvormide kaasamiseks, et reageerida Venemaa Ukraina tsiviilisikute tapmistele ja humanitaartöötajate vastu suunatud rünnakutele. See on kindlasti oluline samm diplomaatilisel tasandil, kuid Putin on korduvalt tõestanud, et teda ei huvita, mida ÜRO arvab. Ta on oma sõjakurjategija rolliga leppinud. Ja ükskõik, mida ÜRO ütleb, ta jääb selles rollis. Kui Sõbiha kutsus rahvusvahelist kogukonda tähelepanu pöörama, siis Ukraina president Volodõmõr Zelenski nõudis palju otsesemat vastust nii Ukrainalt kui ka Ukraina partneritelt. Partnerite poolelt tõi Zelenski välja, et vähemalt üks KH-101 rakettidest, mis tabas elumaja Kiievis, oli ehitatud 2026 aasta teises kvartalis. See on Zelenski viis osutuda sellele, et sanktsioonid ei ole piisavad, et takistada Venemaal hankimast oma rakettide jaoks vajalikke komponente. Ukraina partneritele on antud õigeaegne meeldetuletus. Tuleb teha rohkem. Aga kui tavapärased sanktsioonid ei toimi, saab Ukraina toetuda oma kineetilistele sanktsioonidele. Zelenski andis korralduse. Ukraina sõjavägi peab valmistuma, leidma võimalikud vastusevariandid Venemaa surmavale õhurünnakule. See ettevalmistus ei võtnud kaua aega. Hiiglaslikud tulekerad olid Venemaa poole teel ja liikusid kiiresti. Uudis tuli 15. mail. Ukraina oli Venemaa pihta vallandanud omaenda kaugmaadroonide salve. Ainult, et Ukraina ei läinud sama argpükslikku teed nagu Putin. Kui Venemaa juht terroriseerib tsiviilisikuid, siis Ukraina keskendub nafta ja sõjalise infrastruktuuri hävitamisele. 15. mail oli sihtmärgiks Venemaa Rjazani oblast ja kohe saad teada miks. Rjazan ei ole kõige kaugem sihtmärk, mida Ukraina oleks võinud tabada. See asub umbes 450 kilomeetri kaugusel Ukraina kirdepiirist Venemaaga, mis kulgeb Sumõ oblasti ääres. See asub ka umbes 180 kilomeetrit Moskvast kagus, mis teeb sellest ideaalse sihtmärgi kättemaksurünnakuks. Piisavalt kaugel, et tõestada Putinile, et Ukraina kaugmaa relvastik on piisavalt tugev, et tabada ükskõik mida, ja piisavalt lähedal Moskvast, et anda Putinile sõnum. Ta peaks parem oma punkrites peidus olema, nagu ta on olnud suurem osa 2026 aastast. Nii et Ukrainal oli ideaalne piirkond, kuhu rünnata. Nüüd oli vaja sihtmärki. Ja Rjazani linnas asub midagi, mida Ukraina oli igati valmis Putinilt ära napsata. Rjazani naftatöötlemistehas on üks suurimaid kogu Venemaal. Kui tehas töötab täisvõimsusel, töötleb see aastas üle 17,1 miljoni tonni naftat, muutes toornafta rafineeritud toodeteks nagu bensiin ja diislikütus. Neid saavad kasutada Vene sõjavägi Ukrainas ning Venemaa naftafirmad saavad neid müüa riikidele, kes on valmis sanktsioone eirama ja ostma Venemaa odavamaid naftatooteid. Kui rafineerimistehas hävitada, saab kättemaksu Putini tsiviilisikute tapmise eest ning samal ajal jääb Ukraina truuks oma strateegiale nõrgestada Vene sõjamasinat. Nii Ukraina tegigi. Rjazani naftatöötlemistehas põleb nüüd pärast seda, kui Ukraina korraldas sellele rajatisele laastava õhurünnaku. Telegramis avaldatud raportid näitasid Ukraina rünnaku tulemusi. Exile on over plus, mis on olnud kogu sõja vältel üks usaldusväärsemaid sõltumatuid allikaid, mis näitab, mis tegelikult juhtub, kui Ukraina Venemaad ründab, tõi 15. mai Telegrami postituses esile Ukraina tekitatud kahju.
3 fotot tõestasid kõik, et Ukraina droonid on tabanud oma sihtmärke. Igal pildil näeme sama asja. Möllab tulekahju kusagil Rjazani naftatöötlemistehases, saadab tohutu must suitsusammas taevasse. Juba niigi tumedad Rjazani taevad näevad välja nagu põrgumaastik, kui leegid kauguses virvendavad ja suduvaip levib. Aja jooksul paljastasid kohapealsete tsiviilisikute teated Ukraina kättemaksu ulatuse. Ukraina teatas täna, et Rjazani elanikud hakkasid rafineerimistehases plavatustest teatama umbes kell 2:00 kohaliku aja järgi. Ukraina rünnaku lõpuks oli linna eri osades kuulda olnud mitu tosinat valjuplahvatust. Venemaa väitis hiljem, et Ukraina oli rünnanud palju enamat kui vaid naftarafineerimistehast, püüdes kujutada riigi vastust sama terroristikuna nagu Venemaa tegevust Kiievis. Venemaa valetas. Varsti näitame teile, kuidas me seda teame. Sama väljaanne teatab, et plahvatusi oli Rjazani naftarafineerimistehases kuulda veel kell 5 hommikul, 3 tundi pärast esialgsete plahvatuste teatamist. Ukraina võis sel ajal endiselt droone oblastisse saata või sama tõenäoliselt põhjustasid Ukraina droonid esialgse rünnaku ajal nii suured tulekahjud, et kui need levisid, muutusid sekundaarsed plahvatused vältimatuks. Videos, mida jagas Supernova Plus oma Telegrami kanalil, näeme väga põgusat pilku ühest droonist, mille Ukraina saatis Rjazani. Iseloomulikku suminat on maapinnal kuulda, kui droon lendab oma sihtmärgi poole. Vene õhutõrje laseb valanguid, kuid ükski neist ei taba sihtmärki. See droon oli üks paljudest, mille Ukraina saatis kättemaksurünnakus Rjazani. Mõned droonid tabasid selgelt oma sihtmärke. Pärast seda, kui Ukraina vastas Venemaa rünnakule, milles hukkus ja sai vigastada nii palju Kiievi tsiviilisikuid, oli Vene vastus, ütleme nii, üsna tüüpiline. Tundub, et maailma kõige täpsemad droonirusud on taas löögi andnud. Seda väitis Rjazani oblasti kuberner Pavlo Malkova, kes kinnitas, et droonirusud tabasid mingit täpsustamata ettevõtet kusagil piirkonnas. Meil ei ole vaja, et Malkova täpsustaks, mis ettevõte see oli. Me teame seda. Me näeme, kuidas seda neelab tulekera, mis valgustab taevast. Me ei tea, mida Ukraina oma droonirusude sisse paneb, aga tundub, et see on sama võimas kui droonid ise. Sargasm kõrvale jättes esitas Malkova pärast Ukraina rünnakut veel ühe väite. Ja see väide muudab kõike. Kui see on tõsi, näitaks see meile, et olukord on eskaleerunud nii kaugele, et Ukraina kasutab Venemaa enda strateegiat tema vastu. Aga enne kui me sellesse süveneme, tuletan kiiresti meelde, et te vaatate saadet The Military Show. Kui saate sellelt kanalilt uusi teadmisi, siis ärge unustage tellida, et näha rohkem meie analüüse Ukraina laastavatest löökidest Venemaa vastu. Mis oli siis see suur väide, mille Malkova esitas? Jäädes oma droonirusude ettekäände juurde, väitis Malkova, et Ukraina rünnakus hukkus 3 Vene tsiviilisikut ja veel 12 sai vigastada. Malkova väitis, et rusud tabasid elamuid, millest võib selgelt järeldada, et Rjazani naftatöötlemistehas polnud 15. mai varahommikul Ukraina ainus sihtmärk. Selle tõestuseks on isegi videod olemas. Supernova Plussi jagatud videod näitavad tõepoolest leekides elumaja ning Venemaa väidab, et selle kõige taga olid Ukraina droonid või täpsemalt droonide rusud. Venemaa tahab, et sa arvaksid, et Ukraina sihib tsiviilisikuid, täpselt nagu Venemaa tegi Kiievis. See on propaganda. See on järjekordne Putini käsilane. Ta ütleb kõike, mida suudab, et oma juhti rahuldada. Ja mõne jaoks see töötabki. Putin tahab, et sa arvaksid, et tema rünnakud Ukraina tsiviilisikute vastu on õigustatud, sest Ukraina teeb sama. Putin ja tema käsilased valetavad ning meil on tõendid, mis seda kinnitavad. Pole võimalik eitada seda, mida me näeme Venemaa kortermajade kaadrites. Tõepoolest, seal on tulekahjud ning tohutud augud nende hoonete külgedes, mis võivad olla droonide või droonide rusude otseste tabamuste tagajärg. Siiski on olemas üks video, mis lükkab ümber kõik, mida Malkova tahab, et sa usuksid. Selles videos näeme, mis tegelikult põhjustas kahju Venemaa elamutele ja meil on vaja vaid esimesi sekundeid salvestisest, et seda näha. Drooniga polnud tegemist. Selle asemel tülistas üks Venemaa Pantsiri õhutõrjesüsteemidest, põhjustades tohutu plahvatuse, mis pani autohäired tööle ja jättis rünnatud hoone küljele hiiglasliku augu. Sellest salvestisest tekib palju küsimusi. Kas Pantsir on tõesti nii ebatäpne, et ajas terve hoone drooniga segamini? Kas see tulistas hoone pihta meelega, et Venemaa saaks luua narratiivi, nagu oleksid Ukraina droonid rünnanud Vene tsiviilisikuid? Me ei pruugi kunagi nendele küsimustele vastuseid saada. Kuid üks asi on kindel. Venemaa tabab iseennast ja omaenda rahvast. Tundub, et Venemaa õhutõrje on omaenda rahvale ohtlikum kui Ukraina droonid, mis tabasid Rjazani naftarafineerimistehast. Tulles tagasi selle rafineerimistehase juurde, näitas Ukraina Venemaale just seda, et ta suudab põhjustada valu ilma, et kasutaks terroristlikke võtteid, mis on olnud Putini kogu Ukraina sissetungi tunnuseks. Rjazan põleb, sest Ukraina on arendanud võimekusi, mida Venemaa ei osanud ette näha. Seda ütleb Hannah Nott, kes on Euraasia tuumarelva leviku tõkestamise programmi direktor James Martini tuumarelva leviku tõkestamise uuringute keskuses.
NOT ütleb väljaandele Kiev Independent, et Ukraina on selgelt saanud võime Venemaale haiget teha viisil, mida nad varem ei suutnud. Seejärel annab NOT hoiatuse, mida Putin kuulda ei taha. See võime ei kao kuhugi. Aga oota korraks. Sa võid mõelda, et ma olen kindlasti varem kuulnud, kuidas Ukraina ründas Ryazani suurt naftatöötlemistehast. Kuidas see siis midagi uut on? Sul on õigus. Ukraina on Ryazani rafineerimistehast varem mitu korda rünnanud, viimati detsembris 2025. See detsembrikuu rünnak oli isegi juba 9. edukas rünnak selle sama rafineerimistehase vastu, ainuüksi 2025 aastal. Ning see järgnes rünnakule, mis oli eelmisel novembril põhjustanud Ryazani rafineerimistehase täieliku seiskumise. Kuidas siis on see, mida me praegu näeme? Selline valu, mida Venemaa pole kunagi varem kogenud, kui Ukraina droonid on Ryazani juba üle aasta rünnanud. Sellele on 2 vastust: jõud ja maht. Ryazani rafineerimistehase rünnak näitab, et Ukraina õhustrateegia on arenenud nii kaugele, et nad suudavad Venemaale saata palju suuremaid drooniparvi kui kunagi varem. Varem oleks rünnak, millest me selles videos räägime, olnud üksikrünnak, aga nüüd on see pealkirja uudis kättemaksurünnakus, mis sihtis mitut Venemaa piirkonda ning ka osa okupeeritud Ukraina territooriumist. Kui Ryazani rafineerimistehas pales, liikus Ukraina kaugmaa relvastus samuti Moskva suunas, sundides piirkonna kuberneri Sergei Sobjaninit avaldama avalduse, milles ta väitis, et Moskva õhutõrje tulistas alla 5 Ukraina drooni. Muudes Venemaa piirkondades ja okupeeritud aladel ei olnud Vene õhutõrje nii edukas. Vene linnas Jatskis hävitasid Ukraina kaugmaa droonid Beria B-200 Altairi lennuki koos GA-27 kopteriga. Esimene neist on huvitav, sest Venemaa kasutab oma Beria B-200-sid tuletõrjelennukitena. Võib-olla valmistub Ukraina järgmiseks rünnakuks, mis võib Jatskis tulekahju põhjustada ja soovib piirata Venemaa tuletõrjevõimalusi. Seda täiendasid rünnakud Ukraina okupeeritud piirkondades. Luhanskis hävitas Ukraina Torm 2 õhutõrjesüsteemi ning Krimmis langes veel üks õhutõrjesüsteem, seekord Pantsir S1. See päästab Venemaa sellest, et ta tabaks oma õhutõrjega veel mõnda omaenda hoonet. See tähendab ka seda, et okupeeritud alade kohal on loodud veel mõned turvalised õhukoridorid, mis võivad aidata Ukrainal tulevikus rohkem õhurünnakuid korraldada. Need kõik olid õigustatud vastus sellele, mida Venemaa oli Kiieviga teinud, kuulutas hiljem Zelenskõi, kuid avaldas ka, et Ukraina hävitas ka Redup-2 US sidesüsteemi ja kuivlasti laeva, mis vedas laskemoona Venemaa vägedele. Ukraina droonid tungisid 15. mail Venemaale kuni 1000 kilomeetri sügavusele ja tabasid mitmeid sihtmärke. See ongi Putini probleem. Ryazan oli vaid üks paljudest ja see näitab talle, et Ukrainal on nüüd võimekus käivitada kõike hõlmavaid drooniparvi, mis on võrreldavad või isegi ületavad seda, mida Venemaa Ukrainasse saadab. Viimane juhtus tegelikult märtsis. Ukraina edestas Venemaad märtsis enam kui 800 drooniga, saates keskmiselt 237 drooni Venemaale ja okupeeritud aladele. Nii et maht on Putini jaoks probleem, kuid tõeline probleem nii Putini kui ka Ryazani jaoks on see. Ukraina droonid muutuvad üha võimsamaks ja neid on ka üha rohkem. See ongi tegelik erinevus 15. mai rünnaku Ryazani vastu ja varasemate rünnakute vahel. Seda näeme isegi Ukraina põhjustatud tulekahju tohutus ulatuses. Ukraina toodab nüüd umbes 200 kaugmaa droonid päevas, teatab United24 Media. Ja need erinevad varasemalt kasutatud Ukraina droonidest, mis suudavad küll kaugele lennata, kuid kannavad suhteliselt väikseid lõhkepeasid, kuni selliste monstrumiteni nagu Flamingo droonraketi hübriid. Flamingol on kuni 1100 kilogrammi kaaluv lõhkepea, mis on pöörane tulejõud, mida Ukraina varem lihtsalt ei suutnud Venemaale toimetada. Selle kõrval on ka droonid, mis on ehk vähem võimsad, kuid suudavad siiski märkimisväärset kahju teha. Näiteks FP1, mis suudab lennata üle 1000 kilomeetri ja toimetada 105 kilogrammise lõhkepea, ning FP2. Selle drooni 200 kilomeetrine lennuulatus teeb sellest ideaalse vahendi okupeeritud alade ründamiseks ning see toimetab 158 kilogrammi lõhkeainet. Kui lisada võimsus mahule, saad hävingu. Venemaa sai sellest valusalt teada Ryazanis 15. mail. Ja kui Ukraina töötab oma tootmise ja droonide võimekuse tugevdamise nimel, läheb see Venemaa jaoks ainult hullemaks. 11. mail, vaid 4 päeva enne Ryazani naftatöötlemistehase ründamist, teatas Ukraina uuest partnerlusest Saksamaaga, mille raames hakkavad need 2 riiki ühiselt tootma kaugmaa droone. See on vaid üks mitmest sarnasest droonipartnerlusest, mille Ukraina on viimastel kuudel sõlminud, ning väidetavalt töötatakse selle raames välja droonilahendusi, mis suudavad lennata 1500 kilomeetrit. Palju rohkem on veel tulemas, Putin. Varsti ei põle enam ainult Ryazan. Mis puudutab seda, mida see kõik sõja tuleviku jaoks tähendab, siis on 2 olulist järeldust. Esiteks toob Ukraina kättemaksulöök esile erinevuse Venemaa ja Ukraina lähenemiste vahel kaugmaa rünnakutele. Venemaa sihib tsiviilisikuid.
jah, ta ründab ka taristut, kuid Putini kogu eesmärk nende süvalöökidega on võimalikult palju terroriseerida neid, kes pole rindel. Kiievis hukkunud 24 ja vigastada saanud 48 inimest liituvad õudse statistikaga. ÜRO inimõiguste ülemvoliniku büroo andmetel oli 31 märtsi seisuga Ukrainas tapetud 15 578 tsiviilisikut ja vigastada saanud 43 352. Need andmed hõlmavad ainult kinnitatud tsiviilisikute hukkumisi ning tegelikud arvud võivad olla palju suuremad, märgib büroo. Vastupidiselt sellele keskendub Ukraina Vene naftale ja Venemaa tööstuslikule südamele. On tsiviilohvreid, kuigi need ei ole tahtlikud, ja nagu nägime 15. mail, on need mõnikord põhjustatud Vene relvade riketest. Kuid Ukraina prioriteet on alati Putini sõjamasina nõrgestamine, sest ta usub, et tema löökidest piisab, et Venemaa tsiviilelanikele sõnum kohale viia, ilma neid otseselt ründamata. Ukraina tegutseb siin targalt. Ta teab, et Putini propagandamasiin püüab teda tsiviilisikute ründamise korral kujutada terroristliku riigina. Venemaa üritabki seda teha, nagu nägime Rjazani kuberneri reaktsioonist. Kuid Ukraina hoiab endiselt moraalset üleolekut, tehes samal ajal Venemaale kahju. Ja rääkides sellest kahjust, jõuame teise järelduseni. Ukraina ei anna Venemaa naftale niipea armu. Rünnak Rjazani rafineerimistehasele järgnes mitmele varasemale rünnakule, mis olid suunatud Venemaa nafta- ja gaasitööstusele vaid mõned päevad varem. 13. mail kinnitas Ukraina relvajõudude peastaap, et droonid tabasid otse Jaroslavli naftarafineerimistehast Jaroslavlis, hävitades sealhulgas AVT esmase naftatöötlemise seadme. Veel üks rünnak Astrahani gaasitöötlemistehase vastu Astrahanis põhjustas tulekahju. Krasnodari krais ründas Ukraina samuti Tamani meresadamat, tõenäoliselt selleks, et takistada Venemaal oma naftatooteid teistesse riikidesse eksportimast. Sellised rünnakud avaldavad selget mõju Venemaa võimele oma naftat müüa, mis omakorda piirab Kremli võimalusi maksustada naftatulusid, et rahastada Putini sõjamasinat. 13. mail teatas Reuters, et Venemaa toornafta tootmine langes aprillis võrreldes 2025 aasta sama kuuga 460 000 barreli võrra päevas. New Voice of Ukraine lisab, et Venemaa naftatootmine on nüüd langenud madalaimale tasemele alates 2009. aastast, mis näitab, et Ukraina kineetilised sanktsioonid on äärmiselt tõhusad. Ja 15. mail teatas United24 meedia, et Venemaa naftaekspordid Läänemere sadamatest, mida Ukraina on mitu kuud järjest rünnanud, on langenud 31%. Halvake naftasektorit ja Vene sõjamasin kukub kokku. Kui Rjazan taas põleb, on Putin õppinud, et tema terrorirünnakutel Ukraina vastu vastatakse alati. Ukraina rünnak Rjazani vastu oli segu kättemaksust ja juba ammu kasutusel olnud strateegia jätkamisest. Ja kui Ukraina droonid muutuvad võimsamaks ja arvukamaks, võivad Rjazani tulekahjud, olgugi et muljet avaldavad, kahvatuda selle kõrval, mis järgmisena tuleb. Seda öeldes peab Ukraina nüüd valmistuma ka selleks, et veel üks sõjamasin võib peagi ärgata. Valgevene ja selle hull diktaator Aleksandr Lukašenka teevad mõningaid pööraseid samme, mis võivad viidata sellele, et Ukrainale on tekkimas uus oht. Kas Ukraina on selleks valmis? Saa sellele küsimusele vastus ja saa teada, mida Lukašenka üritab teha, vaadates meie videot. Ja kui sulle see video meeldis, siis kindlasti telli The Military Show kanal, et sa ei jääks ilma meie kajastustest Ukraina laastavatest löökidest Venemaa pihta. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!